Aponapa pendidikan mangkèn lengkap, mulai dari TK Bhayangkari, TK Ibu Pertiwi, TK Al-Qur'an, terros sampè' perguruan tinggi. Tapè kenyataan jân ta' cocok ka karep. Kami sebagai laki-laki presiden rumah tangga, bâdâ ko' cakalan, bâdâ ko' kerrèng. Jhâjhâl contoè, abâ' sebagai presiden, ko' kerrèng ngakala' kadâ'. Masa' èngghi bu-èbu nèka nangalè matana sampè' malappaè, sampè' amassa', bâh, ngakana ko' kerrèng, kal zalim ghâllu presiden nèka. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Shadaqallahul azim. Hadratil habaib, Al-Habib Abu Bakar Al-Muhdar, Pasuruan sè bhâdhân kaulâ ta'zimi, Al-Habib Adrus Al-Khirit bin Tahir, sè jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, pimpinan cabang PGRI Kabupaten Sumenep, bân sadhâjâ panitia panyelenggara, hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ucapan alhamdulillah wa syukrulillah kalabân partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memenuhi dhikanan panitia dalam acara hari ulang tahun perguruan Persatuan Perguruan Republik Indonesia ke-59. Sè samoghâ kalabân parpangghiyân è sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè odi' neng è alam krisis multidimensi, moghâ-moghâ bân Allah lèbât semangat sareng kasabhârânèpon ngèbâ kalebbu'en nyabâ è setiap detik, bân Allah èparèngana tambâna kadhâmangan, kalogghângan, kaghâmpangan ke depan, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Jhughân kalabân bâdâ kabhâr bensin naè' 40%, moghâ-moghâ PGRI dan wali murid dan sadhâjâ lapisan masyarakat, lebih-lebih masyarakat bawah, moghâ-moghâ bân Allah kenaikan ini èparèngana kaghâmpangan nganju keluarga, nganju na' poto, zahiran wa batinan. Amin Allahumma amin. Shalawat salam dihaturkan ke baginda Rasul, junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ghellâ' ampon dâri pimpinan Kabupaten Sumenep bahwa fokusnya ada tiga, ca'èpon, sè bhâkal èadhebbhâghi dâ' ajunanèpon Allah. Ibadah, amal, na' poto sè saleh. Hal ka'dinto mudah diucapkan, sulit diwujudkan. Sèttong buktè, Indonesia merdeka, PGRI didirikan 59 taon, bukan tambah baik, tapi tambah amburadul. Èngghi napa bhunten? Hutang negara jhâ' sakèng ètong-ètong, èkabelli acan ollè sakacamatan Ambunten. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Dhâddhi, maka dâri panèka, khususan PGRI Ambunten, Yang ikhlas, semangat, dan sabar. Walaupun ca'èpon Bib Idrus ghellâ' cèngkol namong sè èambuwâghi. Kalabân didasari sabar dan semangat, ikhlas, moghâ-moghâ bân Allah. Indonesia krisis, khususan Kecamatan Ambunten, omoman Jawa Timur, moghâ-moghâ lekkas marè. Amin. Allahumma. Karna kaulâ bân panjhennengngan ghi' bhuru marè narèma sèlènan, tello' macem sèlènan, nè'mat dhâri Allah sabulân Ramadhan. Napa nè'mat sè èsèlènaghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan? Èngghi panèka rahmat. Nomer dua, èngghi panèka maghfirah. Nomer tello', itqun minan nar. Sè hal ka'dinto, banyak sekali pertanyaan dâ' bhâdhân kaulâ. Pertanyaanna dâ'-pandâ' kèng malengnget ka cèthak panèka. Kèyaè, ca'èpon awwal Ramadhan, Pangèran nyèlèn rahmat, Kèyaè, dâ' alam dhunnya. Neng è pertengahan Ramadhan nyèlèn maghfirah, Kèyaè. Ma' abdhina ghun-pagghun, Kèyaè. Ghun-pagghun dâ' remma ca'na kaulâ. Ta' èkabellâsè. Buktèna jâ' ta' èkabellâsè otang bulu kocèng èko. Nomer dua, Kèyaè, ca'èpon nyèlèn maghfirah. Tapè, Kèyaè, mattowa pagghun sokèr dâ' abdhina, Kèyaè. Nomer tello', itqun minan nar. Dhân kaulâ pagghun èancam ta' salamet dhâri mattowa, Kèyaè. Hadirin rahimakumullah. Fa insyaallah, karena nèka sè èarep dhâri panitia Habib Abu Bakar Al-Muhdhar, coma dhân kaulâ mènangka bân-sèrep mè' ta' hadir. Dhâddhi sarèna ghun bân-sèrep. Ghi kaulâ singkat saos. Singkatta bhâdhân kaulâ manabi sè tello' panèka kantos Syawal, kantos Dzulqa'dah panèka alias Desember ghi' ta' èkarassa. Mungkin è antarana kaulâ bân panjhennengngan panèka dâlem kaodi'ân rèn-arèn sala sabâ'. Kadhi ponapa mator sala sabâ'? Karna ampon padâ ngaghâli konsep percepatan di segala bidang, zahir batin. È ka'dimma bisaos? Panèka padâ ngaghâli bahwa mencontoh Kanjeng Nabi. Sè kalerressan PGRI mangkèn ngatorè potoèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Al Habib Abu Bakar Al Muhdhar. Bilâ èmodâ bahasa contoh, ta' èngghi, kat-singkatèpon, aponapa pendidikan mangkèn lengkap, molaè dhâri TK Bhayangkari, TK Ibu Pertiwi, TK Al-Qur'an, terros sampè' perguruan tinggi. Tapè kenyataan jhân ta' cocok ka karep. Èngghi napa bhunten? Lha panèka sèttong. Manabi dikaitkan dâ' conto, èngghi mungkin karna kaulâ bân panjhennengngan korangnga adaptasi, korangnga tatakrama. Sè ka'dimma Imam Ghazali adhâbuwâghi, è modâ adaptasi panèka bâdâ tello', nomer sèttong, baini wa bainallah. Tatakramana abâ' dâ' ajunanèpon Allah. Nomer dua, baini wa bainan nas. Èngghi panèka tatakramana abâ' dâ' sesama manusia. Nomer tello', baini wa bainal khalaiqi, antarana tatakramana abâ' sebagai manusia kepada makhluk-makhluk selain manusia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kadhi ponapa dhân kaulâ mator korangnga tatakrama alias sala sabâ' can kasarra? È modâ sè ampon ècontowaghi sareng Kanjeng Nabi, è bâkto Kanjeng Nabi panèka jun-ajunan sareng Pangèran. Kanjeng Nabi è bâkto èdhikanè sareng Pangèran, amarghâ Kanjeng Nabi panèka sanget sossa, sanget berrâ', sanget bingung. Kala' singkatta, di antara kasossa'an panèka sè zahir, èngghi panèka Kanjeng Nabi è sèttong bâkto pernah diembargo. Ca'èpon rèng mangkèn. Kadhi ponapa diembargo? Andi' pèssè Kanjeng Nabi bân pangèkoddhâ ta' ollè lè-bellè. Andi' bhârâng sè èjhuwâlâ, kalompo' sè bânnè pangèkoddhâ Kanjeng Nabi padâ ta' mellè kakabbhi. Dhâddhi, ta' bisa lè-mellè, ta' bisa awal panèka. È antarana, manabi èsebbhut sadhâjâ malem dhimèn, karena arepan panèka dâ' Habib Abu Bakar dhân kaulâ namong bân sèrep. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, la panèka di antara pan-saponapan karèkongan sampè' diancam dibunuh dan lain sebagainya, bânnè ghun lambâna Munir LSM ka'assa. Mon Munir ta' ghi' patè laonan. Entar ka Belanda, nèka enten, akan diancam terang-terangan, dibunuh terang-terangan dari kelompok Abu Lahab CS. Ponapa langkah sè èpondhut Kanjeng Nabi? Panèka i'tizalu 'anin nas, nyèngkrè dâri rammèna manossa. Lalakonna Kanjeng Nabi panèka monajat dâ' ajunanèpon Allah. Lah, singkatèpon, mungkin Allah Ta'ala ampon ta' tega dâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi èdhikanè. Lah, saamponna jun-ajunan panèka, Kanjeng Nabi panèka ponapa sè èatorraghi? Nèka paddhângnga sopanna Kanjeng Nabi, paddhângnga tatakramana Kanjeng Nabi dâ' ajunanèpon Allah. Sementara mangkèn morèd dâ' ghuru ampon tadâ', ghuru ka attasna ampon tadâ', sèngghâ kredibilitas bangsa dan isinya bangsa ampon molaè korang. Èngghi napa bhunten? Ca'èpon rèng kona berita, can rèng Sumenep kredibilitas, èko. Nèka, hadirin rahimakumullah. Kaulâ ghi' nyabis dâ' Habib Abu Bakar. Kadhi ponapa pamatorra Kanjeng Nabi è bâkto jun-ajunan sareng Allah? Singkatèpon, kadhi ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Panèka sè èatorraghi. Mungkin sadhâjâ PGRI sè Islam apal kakabbhi, èngghi. Èngghi. Madhurâèpon dhinèng sadhâjâ penghormatan. Al-mubarakatu dhinèng sadhâjâ kaberkatan. As-shalawatu dhinèng sadhâjâ kabellasân. At-thayyibatu dhinèng sadhâjâ kabhâghusân. Lillahi kaagungnga ajunan Ghustè Allah. Sobung. Ta' ngèbâ problema pan-napan. Ta' bâdâ aserro sè embargo, ta' bâdâ sè serro panèka, sobung, sobung. Maddhângaghi nispana salèrana dâ' ajunanèpon Allah, maddhângaghi tadâ'na kamampowan pan-ponapan dâ' ajunanèpon Allah. Serrèna tatakramana sopanna èkabbhiyaghi. Kadhi ponapa jawabanèpon Allah? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhu, tatello' jurajâ sè èparèngaghi sareng Allah. Sarèna dul-mamadul panitia, ca'na dâri Sumenep ghi' bhuru ta' ètambâ'âna polè, tako' ta' èhlas. Dul-mamadul, jhâ' sèng ta' dul-mamadul ètambâi mungkin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kadhi ponapa Madhurâna? Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaika, khusus dâ' panjhennengngan Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sampè'-sampè' ètambâi sareng Allah Ta'ala, "Ayyuhan nabiyyu." Ghi' ka sampèyan, Muhammad, adâ' rèng laèn ta' mèlo. Ghi' bânnè Muhammad ambunten. Jhâ' sakèng Muhammad ambunten. Dâ' kasa'an nemmo ca'-lèca' cairan. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Tapè sareng Kanjeng Nabi lakar akhlakka, tatakramana èkabbhiyaghi sebagai uswatun hasanah dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kadhi ponapa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi dâ' ajunanèpon Allah? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Can bhindhârâ sè ngajhi nahwu, ontong ta' ngangghuy summa èko. Jhâ' sakèng ngangghuy summa, ambet ghibâ'na èko. Hadirin rahimakumullah. Kadhi ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Assalamu," dhinèng kasalameddhân, "alaina," parèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Pamèlo kabbhi. Pamèlo, Bu! Pamèlo! Bânnè pas ta' sa'-kasa'. Ontong can bhindhârâ pondhughân ngangghuy wau atapna èko, tadâ' litar dip èko. Wa ala ibadillahis shalihin. Bân polè kasalameddhân panèka parèngaghi dâ' kabulâna ajunan sè ghus-bhâghus. Sè ghus-bhâghus nomer 2. Sè sarabughân èkala' kadâ. Nèka pola kasala'an sabâ'ân kaulâ bân panjhennengngan sèngghâ 59 taon, seakan-akan melihat Indonesia jenuh. Semangat belajar jenuh, semangat mendidik jenuh. Apa-napa? Mungkin sè belajar jhâ' ghun ko' bhuto ijazah. Can sè ngajhâr jhâ' ko' ghun bhuto pèssè ajhuwâlâ èlmo, sehingga rasa tanggung jawab didik-mendidik kurang. Karena napa? Morèd ghun bhuto ijazah. Sè ghuru ghun bhuto bulânan. Ghâgghâr salèpan tadâ' titik temmo. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Penyakit mewabah nasional. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sehingga 59 taon PGRI didirikan, negara Republik Indonesia merdeka, tapè sajân jauh dari harapan. Bânnè polana ghulâ èolok kèyaè, sanosa dâ' rèng bâbâ, insyaallah sajân jauh. Jhâ' Pa' Polisina aserro kèya, Pa' Danramil aserro duwâ' kè, bensin naè' aghâji ta' ghellem naè' kè. Iyâ, mon ta' ngampong ka bâbâ, ngampong ka kasèra, kè ngacara ka attas, tangkèm jhâu ghâllu, kè ngacara ka bâbâ. Èko. Jhâ' wal ngacaru la kartu ka sasoko. Iyâ, ta' ngacara ka attas, ngacara ka bâbâ. Sè bâdâ è bâbâ, adâ' nyèlo mercèt. Èngghi napa bhunten? Hadirin rahimakumullah. Jhâ' sakènga ngangghuy kothèka sè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa sè Kanjeng Nabi? Sè Kanjeng Nabi èparèngè cairan, "Assalamu alaika." Salam, rahmat, barokah, tello' èparèngaghi dâ' Kanjeng Nabi. Adhu, jhâ' sakèng ca'na rèng Madhurâ, mungkin dâ' nèka. Ghustè, ri'-berri' nya' ghâllu, Ghustè. Mon èkadhibi'i, adhu, mendem panèka, Ghustè. Empon bâghi ka rèng laèn polè. Dâ' nèka. Coma mangkèn pon ta' lumra model dâ' nèka. Mendem la mendem, jhâ' ko' andi' ana', andi' kompoy, andi' manto, ko'. Èngghi napa bhunten? Hadirin rahimakumullah. Bisa dibuktikan, hadirin, apapun konsep-konsep yang ada di dunia ini, tanpa kembali kepada konsep Rasulullah, mungkin Indonesia tak akan yang kami harapkan, yang kita harapkan. Sebab terus terang, tarètan, Indonesia bânnè Amerika. Indonesia negara uluhiyah. Indonesia negara ketuhanan. Mon pas ta' kè'-nyèlèkè' dâri Nabina Pangèran, konsep game. Game, game, game. Lihat gempa. Lihat gunung leduk. Lihat banjir. Arapa? Duka. Bima kasabat aidin nas. Sebab lakona kaulâ bân sampèyan, tarètan. Coba ngangghuy kotèka sè Kanjeng Nabi. Ta' osa u-jhâu ka naghârâ neng po'-compo' sao. Conto, mosèm seppè, tasè', biyasana ta' èngghi kan ko' kerrèng. Bâdâ lè-ollè nè' sakonè', dâggi' canggih, dâ' kabân. Tapè salomraè po'-compo' pa'-bapa', mon bâdâ ko' kerrèng bân ko' kabân ngala' ka ka'emma kadâ', napa ko' kerrèngnga kala' kadâ', napa ko' kabân kala' kadâ'? Jawab jur-jujur. Hah? Ko' kabân kala' kadâ'. Karapa ko' kerrèng èbâghi sapa, kana'? Iyâ ta' mendhâng tekka maca atèna sorat Yusuf, soro perna mantona. Marèna mon sè towa sebagai presiden rumah tangga, ngala' ko' kabân, pas ko' kerrèng èbâghi ka mantona, ta' perna tekka èberri'na atèna sorat Yusuf. Anapa? Èngghi karna ta' makè konsep sè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ta' osa ka naghârâ jhâu ghâllu, neng po'-compo'. Bâdâ sè ta' nyamanan. Kami sebagai laki-laki presiden rumah tangga, bâdâ ko' cakalan, bâdâ ko' kerrèng. Jhâjhâl contoè, abâ' sebagai presiden, ko' kerrèng ngakala' kadâ'. Masa' èngghi bu-èbu nèka nangalè matana sampè' malappaè, sampè' amassa', pas ngakana ko' kerrèng, kal zalim ghâllu presidenna nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi, Bu, nyè. Nèka jhâjhâl dhuk-dhuk kala' kadâ'. Insyaallah, tarètan, insyaallah, tarètan. Ya Allah, mon sebagai presiden rumah tangga panèka mencontohkan demikian, insyaallah, tarètan, pèndhâng nèka ta' ngantol timor-timor Pulau Sepadan Ligitan, ta' ngantol, jâ, ta' ngantol dâri Indonesia. Iyâ, mon pas dhuk-dhuk èkala' jumbu dhiyâ. Ra'yat nompa' kol pickup. Ana' nompa' kol pickup, eppa' nompa' Volvo, iyâ ta' ghellem bârâs, rèya. Kabbhiyâghi konsep. Kabbhiyâghi. Sè dhâddhi pamimpin biyasa nompa' Suzuki, sepeda motor, pas nompa' roda empa', iyâ ta' bârâs. Mon kantang dhuk-dhuk ka kadâ', insyaallah. Negara belum selesai moneter. Krisis multidimensi belum selesai. Pakar-pakar arapat, arapat, arapat. Kaulâ bân sampèyan èpo'-compo' ngantang ko' kerrèng kala' kadâ', billahi bârâs kadâ'. Dâri moneter. Kaulâ marè nyoba, Pak. Ongghu marè nyoba. Ngaghâ' ko' kerrèng èkala' kadâ', binè sengka sè ngala' cakalan. Èngghi. Ana' sengka sè ngala' cakalan. Mi, apa adhâ'âr napa? Iyâ ko' kerrèng rowa, Cong. Cakalanna kèya, Mi? Iyâ ta' tao, Cong. Mon ta' èdhâ'âr, Mi? Todus, Cong, sè abâlânjhâi abâna, Cong. Biyasana cakalan sèttong mendhâng 2 arè, ya Allah, mendhâng 5 arè. Nèka nèng èpo'-compo' saos, tarètan. Mon èbâk-bâgi sakonè' tekka mimpin negara, apa konsep ngatasi moneter? Lekkas mon ngangghuy kothèkan sè Kanjeng Nabi. Billahi lekkas. Bisa dibuktikan, è po-compo' ghulâ bisa dibuktikan. Ghulâ mellè sarong atlas. Èberri' sèra rèng Sumenep nèka ghulâ, èberri' BHS pasa'an. Ngoca' ghulâ saketerraghi, "Empèyan andi' otang sarong, ghi ma' ater sarong ka ghulâ, ghu." "Bilâ empèyan sè otang sarong ka ghulâ, ghu?" "Kèyaè, jhân anu ka'ènto, Kèyaè, safari Ramadan, oke." Patabâr bân ghulâ ka ana' BHS, jhâ' abawa sarong atlas, jhâ' iyâ ra, èko. Èngghi. Ya Allah, ma' nyamana ongghu kadhâ'ârân Kanjeng Nabi, jhân ghulâ. Èngghi, dâ-pandâ, èbâ coba arè. Assalamu alaina. Salamet dâ' kaulâ sadhâjâ. Ta' pèlè bulu. Malèng èberri', parampok èberri', kothas èberri'. Sè tokang mellèyan tana jhâ' ta' bâjâ kaangghuy investor sè bhâkal dâteng, èberri' ghi salamet. Sè tokang adâng-bâdâng, berri' ghi kabbhi. Tokang tèpo, berri' kabbhi. Justru sè bhâghusân sè jhung budiyân. "Wa ala ibadillahis sholihin." Polana kan èberri' jhung budiyân sè bhâghusân ta' kèra ngampol. Nyaman la bhâghusân. Èngghi. La mangkèn kaulâ bân panjhennengngan tabâli. Èngghi ma' ta' tabâli jhâ' ri-bârina tarawih nyarè sè palèng ghessa'. Èngghi napa bhunten? Padâ bân tèdung, rèng tèdung ngakan bujâ. Onta lè jhâ' bungkol ta' krothok, krothok, krothok. Tanya'aghi lagghu-lagghu. Accèn sè malemma apa? Èko. Apa bi' bujâ ghi' ta' ètemmo rassana? Atarawi sampèyan, atarawi. Ètemmo rassana? Adâ' ta' ètemmo. Majâ pas nga' rèng matoro nyèyor bilâ dâi ghâgghâr, gertep, gertep, gertep. Dengan tarawih ini semoga meningkatkan iman dan takwa. Takwa apa-apaan, ghu emma? Huh? Ta' tapentong molè nontong. Lumra ta' lumra nyarè sè ceppet? Lumra ta' lumra nyarè sè ceppet? Lumra, jhâ' toro' PGRI. Arè lalampan ulama, èko bânnè lalampan ulama kèya, lalampan napsona. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi panèka tarètan di antara konsep kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy malastarè krisis multidimensi panèka. Bânnè pas tèng-tabhântèng, pas biyasana rè-maorè molè pas ta' molè polana la moneter. Makabbhiyâghi nyarè pèssè polana moneter. Adhu! Can Kanjeng Nabi, "Ad-dunya kadh-dhilli." Dhunnya kan jhâng-bâjângan, jhâ' tabâng, tèkèr maorè ta' kèra dâpo'. Billahi ta' kèra jhâpo'. Tabâng jhâng-bâjângan, jhâ'. Ta' kèra jhâpo'. Mon èondhuri jhâng-bâjângan, noro' buntè'. Billahi noro' buntè'. Noro' buntè'. Ètabâng adâ' ka bârâ' ka tèmor ngèmpè' emma. Ngèbâ proposal. Mon èondhuri, noro' buntè'. Mon neng-neng, neng-neng kèya. Mangkana usaha. Jhâ' neng-neng. Usaha kèng jhâ' ta' santa'. Mon nambâ ngangsor. Mrèlèrè sapajângngon jhâng-bâjângan. Ta' patè jhâu. Mon santa' paberkan ta' jhâpo' nambâ. Dhâddhi, karana kaulâ ri'-bâri'na ètanya'aghi Dokter Sarjono Mekasan. Aparèksa, pas tanya, "Sulit, Kiai, kalau tidak memegang konsep yang pas untuk negara kita ini, Kiai, sulit, Kiai." Wah, Pak, sampèyan sholat, Pak. Èko bhâghus. Iyâ, Kiai, iyâ, di sholat. Can rèng kalèyanget lambâ'ân. Mara rajâ rabâjâng di luarna sholat. Èko, dâlem artè ko' kerrèngnga kala' kadâ'. Ghânèka kat-singkat. Mon ko' kerrèngnga kala' kadâ' jhâ' mangkèn presiden èpo'-compo' tabâli'. Ollè berkat. Ghulina kala' kadâ' acara bâgi ka sè binè'. Iyâ, dâ' ta' mendhâng. Arapa can lambâ' cè' èstona tang binè ma' sè ta' èsto. Marè cè' bâri' acara ghu ma' sè èsto. Sè Kanjeng Nabi ngaghungè siwak tatello', bâdâ sè bilu', sè bilu' èaghem dhibi', sè loros kaangghuy orèng laèn. Èngghi napa bhunten? Sè kaulâ bân sampèyan tabâli'. Sè nyaman èkala' dhibi', sè ta' nyaman bâgi binè ngako. Bâgi ana'na, bâgi manton, iyâ ta' mendhâng menjaga, mari kita berkesinambungan, ta' bârâs, ta' bârâs, billahi ta' bârâs. Èngghi napa bhunten? Paron terus terang, tarètan, mangkèn ropa-ropana mon sè budhu pantes bingung. Polana jhât sè pènter bingung polana pènter, sè alèm bingung polana alèm, sè andi' pangkat, andi' kedudukan bingung polana andi' pangkat. Anapa? Ghi' ta' ngangghuy kotèka sè ghellâ' nèka. Sehingga pangkat èmo' polana pangkatta, pènter èmo' polana pènterra, kaya èmo' polana kayana. Ghi' ta' kaya, pernah è bengkona, ghâ' kaya apa? Rang-rang-rang bâdâ è bengkona. Ngurus acan ka Solo, cah. Adâ' binèna cara-pacaran è budi. Hadirin rahimakumullah. Fa insyaallah, dâri nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah, ta' èkarassa bân kaulâ bân panjhennengngan, mungkin karana kaulâ bân panjhennengngan tarètan sala sabâ' can sè motor ghellâ', korangnga tatakrama kaulâ bân panjhennengngan. Saè tatakrama dâlem po'-compo' bân kalowarga, saè tatakramana dâ' na' poto, saè tatakrama dâ' makhlok-makhlok laènna manossa. Kaulâ cè' bhungana ghi' buru olahraga sepeda santai, ca'na bhunga. Anapa? Rèng adâ' malaèkatta nèka polana. Mon makhlok dâ' manossa sè bâdâ malaèkatta ta' nyaman, tan. Ghi' bânnè dâ' remma kèng ta' nyaman dâ' nèka. Anapa? Tatakramana abâ' sebagai manusia bân makhlok sè bâdâ kalebbu'na nèka ta' nyaman, tan. Segghut ta' èna-karèna kaulâ bân panjhennengngan, terutama neng è binè'an, pola neng è co'-jhuko' sakerra' pas èontalaèng panas. Kocèng kan nèka tadâ' tatakramana. Cè' bânnè salana kocèng, kèng salana rèng binè'an, ma' ta' èkodhungè pasèpa' kan dâ' nèka. Ghi' jhâ' la tao kocèng jhâ' ta' noro' pangajiân PGRI. Pas nyala'aghi kocèng, jhâ' nyala'aghi kocèng, salana manossana. Can sèra can Pangèran. Termasuk bâdâ pon ènger neng è radio mangkèn, jhâ' bhâkal bâdâ badai tropis. Anapa? Ghi' salana manossana. Can sapa? Can Pangèran. Anapa? Tadâ' tatakrama. Sè ampon èconto'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èkoca'aghi bân kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem saarè samalem palèng sakonè' lèma bâkto. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ngoca' bâdâ bhâjâng, marè bhâjâng wassalam, ngala' cakalan kadhâ' bânnè ko' kerrèng. Marèn jhâ' engko' sebagai presiden, kan andi' hak èko jhâ' la pola. Pas korang wibawa neng è po'-compo'na, iyâ jhâ' nyala'aghi rèng compo'na. Sè bânnya' pas nyala'aghi rèng compo'na. Keluarga compo' korang sadar, Kèyaè. Ko' bânnè korang sadar, jhât situ sè korang ajhâr. Padâ bân cèt-pocèt DRS mangkèn, masyarakat saya di rumah itu terbelakang, masyarakat ini terbelakang, tertutup, teranu, teranu. Masyarakat sè lagi, jhât situ sè ta' ghenna. Kènè' po'-compo' saos rèng kaulâ ta' asakola polana. Sè onèng è po'-compo' asakola, ngodiyaghi ko' dhuk-dhuk samènggu, cakalan lèma arè ta' lowang. Allah, èberri' hamiyah bârâ' laonna, deh. Ta' lowang, ta' lowang. Cocok lagi binè, ma' ta' èkakan cakalan bân jhân-dhujhânna rèng pasèsèr, can ghul. Abdhina, Bib, mattowa è ka'dinto, Bib. Sampèyan padâ ko' kerrèng. Iyâ, marèn ta' ngakan ko' kerrèng, jhâ' ghâ tatangghâ ya' salebbengngan jhât ko' kerrèng sè èghuring. Sè èghuring cakalan todus ghâ tatangghâ ko' bân ghul. Angghi torè pan-rampan ko'. Èngghi ta'? Bo, ta' lowang lèma arè cakalan, hadirin. Èngghi, èpatabâr ka ana' sè ngodâ, "Iyâ, Bing, cakalan, Bing." Sampèyan ta' ngala', Pa', todus ghulâ, Pa'. Terro ghulâ duwâ' bârkeng todus sè ko'. Maka dâri panèka, hadirin. Moghâ-moghâ kalabân samangat sareng kasabbhârânèpon kaulâ bân panjhennengngan manèngghâlkan dhâlemma bâng-sèbâng. Moghâ-moghâ bân Allah. Sanaossa singkat padat panèka, Ta' kellara alaksana'aghi lagghu' sè dumalem è po'-compo' palèng sakonè'. Amin. Allahumma. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi lagghuna. Buktèyaghi lagghuna. Buktèyaghi. Insyaallah, laèp senneng ka laèp. Ta' andi' pangkat, senneng ka ta' andi'in pangkat. Ta' berpengaruh, senneng ta' andi'in pengaruh. Berpengaruh, senneng ka andi'in pengaruh. Èparèng pangkat bân Allah, senneng kalabân bâdâna pangkat. Mon ngangghuy kotèka, duk-dukka kala' kaadâ', sè jhubâ'ân kala' kaadâ'. Sè bhâghusân bâgi ka rèng la, ta' nyaot, Bu, lakèna, Bu. Bârâmma, sanggup lagghu' èberri'na ko' kerrèng? Sanggup can, Bu, nyè? Sanggup, Bu Kajhi? Diyaghi lagghuna. Ghi mon ta' kellar nyoba, mon ghighir lakèna lagghuna, mungkin kèng korang manfaat pangajiân malem mangkèn sè dhâri kaulâ panèka. Ghi maklum jhâ' bân sèrep, ta' nèng paburu, pegghâ' rowessa. Kan nyolonyo mon bân sèrep nèka. Dhâddhi makadhi panèka ta' èngghi, sarrèna ampon pokol 11 korang sakonè' WIB. Dhâddhi ponapa? Tor-pamator bhâdhân kaulâ, bhunten, bukan ingin menggurui para ajunan sadhâjâ, karena panjhennengngan padâ ngaghâli, kanca Pa' Sumali, kanca kaulâ lambâ', kanca Pa' Sinal, kanca kaulâ lambâ' padâ ghi' kanana ka'anto. Coma torè padâ sarassa'aghi reng-bhâreng, reng-bhâreng bânnè ta' terro, tarètan, terro kacakalan. Kèng èjâ-kajâ. La kalabân kellar jâ-ngajâ. Abâ, can laguna almarhum. Mon kellar jâ-ngajâ, mon poron jâ-ngajâ, dhâddhi rèng molja. Èko, èngghi kellar jâ-ngajâ. Bânnè ta' terro, BHS, adhu, terro. Akalambhi batik sutra sè ghân 750, terro. Nompa'a Panther, terro. Bânnè lambâna kolè'en tombet, iyâ. Jhâ' tekka è Garu ta' patè karassa. Bânnè. Kèng èokor dâ' emma kèya. Jhâ' nompa' Titus 20, motor Titanus, nompa' Panther, sè ètemmo nyamanna bilâ mata sè dhu cokla' mella'. Bilâ mèddhem ngerrok padâ bhâi. Èngghi napa bhunten? Ngangghuy sarong lamèrè, ngangghuy napa, sutra. Bâdhèk to biru. Èngghi. Ya Allah. Cellep, lècèn, senneng, lemmes. È bâkto mata mella'. Bilâ mèddhem, padâ aè. Èngghi napa bhunten? Padâ bhâi. Cakalan ko' kerrèng. Bârâmpa dhettè' parompa'an bhidhâna, ghu. Ta' è bâkto neng calopakan. Bilâ kabâbâ'ân maso' ka carat sakonè', mal farqu. Napa bhidhâna? Pa? Napa polè kabâbâ'ân sakonè'? Ala haddin sawa. Pa? Padâ. Fil malabis, fil maskan, fis sayyarah, fil ma'kulat, padâ. Napa coba-coba ta' dhu cokla' nè. Sè sampè' memforsir waktu, tenaga, molè dhi koncon soko ka koncon buluna cètak ghitta. Ta' coba-coba ta' dhu cokla'. Ghi' bâri'na kaulâ ngènep è kon kancè Sorbhâjâ. È kanto, Kèyaè. Tantèngghi ghâllu. Napa, Cang? Kasor nga'ne. Napa, Cang? Bèk, bèk. Sabèt napa, Cang? Èngghi, kodhiyaghi kaulâ nekkep, bah, buwâ' gherjhung dâ' nèng. Napa nèka nyaman? Bèt, bèt, prèng bèt, prèng bèt, napa, Cang, nya? Enten kaulâ ta' biyasa, ya. Pong-pong ngèdhing mon nga' nèka kaulâ ghuli, ta' tuma'nina, ko bân kaulâ. Bhunten ta' langkong, ya. Sobung sè hormataghi polè. Saporana ta' biyasa, ta' èajhâri bân mama, ko bân kaulâ. Oke. Napa bhidhâna plesteran bân prèng bèt? Kan è bâkto mata mella'. Bilâ mèddhem, Pa'? Insyaallah PGRI tèka ta' èpaongghâ ghâjina. Kor ngangghuy kotèka nga' nèka, billahi jembhâr kadhibi'ân. Billahi jembhâr. Èngghi napa bhunten kèra-kèra? Mangghi jembhâr, Bu. Coma tarètan sabhâligghâ. Mon ta' nangrèna dâlem kaodi'ân tarètan, sèyang korang sèyang, malem korang malem. Èngghi lambâ' ghulâ ghi' na'-kana' neng Yam Bunten, tadâ' carètana orèng nyarè jhuko' 3 arè 3 malem, tadâ', mon mangghi samènggu ta' molè. Ella, salèrana ghâtel sè è budi. Iyâ nyarè ru-ghâru dhibi'. Mon samènggu arombhâng dâpa' ka Bali. Anapa ma' tekker ta' molè? Ih, palèng ècapo' panyakèdhâ mata nèka. Jhâjhâl mèddem padâ bhâi, tarètan. Billahi padâ. Bor kèlap nèka arep lèmbârâ, padâ. Nè ta' padâ. Insyaallah sè laèn. Mon sadar, jhâ' panyakèddhâ bâdâ è mata, bilâ mèddem mata padâ kakabbhi, insyaallah nèka tarètan panyakèt mata mon bârâs, laèp senneng ka laèp, tarètan. Soghi senneng ka soghi. Nèka nè'mat dâri Allah. Laèp nè'mat dâri Allah. Ta' andi' pangkat nè'mat dâri Allah. Andi' pangkat nè'mat dâri Allah. Ma' ta' andi' pangkat koca' nè'mat, Kèyaè. Lho, kan èngghi kan ta' bânnya' urusan. Nyaman, kan? Mon andi' pangkat kan urusan sè pangkat nèka kan èurus kabbhi bâgi. Arè padâ sarè. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dhâddhi panèka tarètan, insyaallah koteka sè bisa mabârâs krisis multidimensi, ghi krisis kalaèpan, ghi krisis akhlak, ghi panèka tarètan. Sèngghâ ponapa sèyang korang sèyang, malem korang malem, bilâ ampon tujuan bangsa, tujuan agama, belajar mengajar, didik mendidik antara kita dan kita ternyata jenuh, èngghi mungkin dâri panyakèt panèka ta' pernah èkontrol sakalè. Sèngghâ kalabân ta' èkontrol panèka, kadhi ponapa? Ca'na rèng Madhurâ abâru'. Jhâ' sakèng rèng potong abâru', bâk malarat sè abâliyâ polè, tarètan. Èngghi bâk malarat. Dhâddhi moghâ-moghâ kalabân rabuna Habib Abu Bakar dâ' majelis è ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ ta' ècabut sareng Allah sabellum arassa'aghi, ajhâlannaghi kothèkanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, saka'dinto sè bisa èsampèyaghi, sarrèna bânnya' kennalan lambâ' ghi' padâ mellerra. Mè' andi' sala langsung atau ta' langsung, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.